Nah, ngopi ya. Ngomong biar baik nih. Kak wah kelalu meken ni laguq sepi ni, ndaraq apa-apa ni sebenarnya ni. Dengan selapuq ya takut corona, corona kanyan ni, jarin. Di pekan sepi. Sepi ni, pemetaq susah jarin ni. Kurang pengunjung berarti. Kurang. Biasa dengan namun sejelo nu kan lebih doang selapuq dagangan. Nani jaq, oh, kayak bater-bater tu tahun mangkreng dagangan di ni. Terus apa-apa naik ni mahal doang deh. Selapuq be mahal laguq dengan saq meli ni naraq ni bintang jari ni. Iya. Soal iya takut-takut si corona, corona doang ni. Batur-batur nu jari dengan saq datang meken pun sepi ni naraq dengan datang jari. Ite bae ni araq wah sekitar 20 jeloan ni, ndeq wah lu nge-gym. Minta takut ke ni si kumpul-kumpul nu. Ndak si bekas dengan si tekan besi nu laun. Yes, jari permasalahan, laun ndak si laun araq penyakit meno. Nah, masih takut-takut ni. Mbe tentang hirup si semeniq ni, tebalaq jok ketus. Ya, lalu mete ndeq tabian sugul buah. Angkaq. Ya, mete daerah te ape dengan bih ngerep doang, ape lah macam mete kembe. Tetu susah bisi semeniq ani ndih. Tante. Terus keadaan leq Bangket nani ni pare ndeq jari. Araq uiq kan koning pare. Nah, lamun amas aiq no, tu adur araq. Amas aiq no. Nah, solah pare ni no. Solah. Rajin ni pen dah dengan. Ite ni. Kalau solah ndeq nani karing bau ndeq naraq dengan jaq gabahan no be malik lemaq ni. Ai, dengan begabah malik tebal. Kita tuntan nah ini. Si dunia tahun 2020 nah ini aneh. Oh, pire kali mahluk ni, Bang Dek ni? Pire kali ni mahluk bejumat ni? Aku wah dua kali. Lamun kayak ndeq bejumat si nani ni wah telu kali. Kira no ni berembe. Apapun nani ni coba nani selalu bejumat tu nani. Tengah ongkat nani. Selalu bejumat nani apapun ya nuni daku ni. Kalau mun menu aneh. Dia kok ngebang nangkat dulu Bang Dek ni. Aoq. Dia pak Jumat nani kan? Jumat kan ini ya pita ni jaq balik ni. Oh, teh meteh, lampaq bejumat meteh. Enteh. Anu jadi wah ngebang. Laguq ni nae ni tebit, dia tebit ke bejumat nae ni. Ya, wah telu kali dia lalu ni tentu munafik jari laun namun dia lalu bejumat. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Kalau bejumat. Jumat kita naraq peraturan desa di kanggo bejumat. Ya, laguq wah telu kali ni di kanggo bejumat ni. Naraq nanti kau ikuti desa tan. Ah, dia tahu ikuti desa berembe entan ni wah telu kali dah lu bejumat. Di bau. Ini upaya itu dari pemerintah ni tegas itu masyarakat dah dindak sampai lek kerumunan dengan lueq. Laguq kan wah telu kali dah lu bejumat. Lima telu kali. Tahu kita bahaya ni dah angen tadi laguq tadi jalani aturan hari ni. Eh, ndeq bani lah, ndeq si munafik, lalu telu kali, lalu bejumat, ya. Ndeq bau, ndeq bau. Ndeq ganggu. Ndeq ganggu. Daraq aran ndeq ganggu, pokoknya selalu doang. Pokoknya ndeq ganggu, ah. Pokoknya ndeq bau, ndeq ganggu bejumat nani. Soal wah, dia upaya pemerintah desa ni, cegah si dia pada di si anu kesehatan. Lebih baik mencegah daripada mengobati, ya. Laguq telu kali dia bejumat, dia apa-apa yang muni, tetep kayak lalu doang bejumat. Nani ndeq si munafik, jari nama telu kali. BKD amanah. Ndeq bau, ndeq bau lah kalau bejumat. Di bawah aturan desa, terus ikut aturan desa. Lamun aturan desa kena di bawah, berarti di bawah. Ini, wah telu kali tuh. Jumat. Laun dah mesti terjangkit lah. Ah, baik, pokoknya tambah baik. Kalau berjumat, satu kali sekali buat. Esok konter, esok konter, baik. Bawa ni. Baik. Salah, laun. Apa jadi repot ni? Baik, oh, tadi itu ni. Iket lalu berjumat, lalu. Telu kali kita berjumat ni, lagu tebalak ni. Pire-pire kali dia ganggu. Nah, terkait masalah ni, wah pemerintah leman pusat ni untuk sementara waktu, dendeq pade leq kerumunan dengan lueq. Apalagi te bejumat, te lueq dengan dua, laun ie kene terdampak laun penyakit virus corona, ie siste hati-hati ni. Laguq telu kali dua bejumat, pokoknya kelar mulu doang, nah, itu nang jabalak nani jani. Pade bingung pemerintah dese endah sang kenaq nage kance masyarakat siq masih awam beraq meni sang merase nuah bedengah. Sang salaq nage unin paran diriq nampun neq keras dong pade lalo bejumat. Ie pun nani alangkah lebih baik telalo ketuanan jok Pak Tuan Guru adeq siq pade taun kene. Berembe tokoh masyarakat tie endah. Nah, ie paling bagus die ketimbang pade besiaq meni no. Pokok die kanggo lalo bejumat. Lamun ite siq pemerintah ni upaya ite leman wah tentuan aturan leman pusat, upaya mencegah lamun ite dese ni. Cuma nani ampun, berembe ampun te ketuan adeq solah-solah, adeq masyarakat mengerti masalah agame sang ndeqman taun laloq masalah hukum. Bau dah lamun mele. Berembe andin bareh, engkah megerip ampun te lalo beketuan jok Pak Tuan Guru berembe. Ah, iye wah, iye. Nah, iye paling kena jalan keluar sing paling bagus. Masalah. Nani ya tetep besiaq dong, aparat pemerintah dese masih balam, tetep pade besiaq. Apa kan kanggo? Dia bejumat selama telu empat kali. Nah, laun ada kejelasan itu apa, si Tuan Guru. Soal pemerintah tu, si ndeq kanggo, pokok ndeq kanggo lalo bejumat. Nah. Ya, keputusan pemerintah. Nah, kita harus ikuti arahan pemerintah. Lalu ketuanan jok Tuan Guru. Laguq telu kali nah, Bapak. Pire-pire kali, pire-pire kali. Dengan Islam, kita pun Islam. Kita pun Islam taati aturan julu sementara waktu ni. Isolasi diri julu. Pade entat duit teka te masalah bejumat ni endah. Ndeq mesaq Islam. Oke, udah nih. Pada kemalam lalu ngenuan. Ah, arah kenuan Tuan Guru tadi. Ade si ikuti arahan pemerintah. Ade si naon endah kan. Ikuti arahan ulama no. Ane pada tamaq motor tu dulu ane. Motor tu, tamaq motor. Ribut-ribut, ndeq niem pade ribut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paraq ni leq ruiq lauq tanggah ni. Ha, berembe cerite daripada pelungguh-pelungguh tumben luq dateng dalam keadaan masem, sili, gedek ruwet ni, napi araq nunasan? Nah, mene Pak Tuan Guru, baruq dait telai eto pade bale, nane pade besiaq-siaq, araq siq mele lalo bejumat, karena menganggap diriq pade salaq siq ndeq lalo bejumat, kance pemerintah dese endah melarang, kance ie pade pegejuhan nani. Nah, alangkah lebih baik nuni kene nani semeton jari masyarakat ni harus ketuanan doang jok Pak Tuan Guru. Adeq tisiq pade aman, kance taoq kene nendah ape siq jari permasalahan siq pade besiaqan baruq ni. Masalah solat Jumat nike, Pak Tuan Guru. Nggih, nggih. Nah, jari masalah sembahyang Jumat, memang sembahyang Jumat merupakan salah sopoq kewajiban tejari panjak Allah Taala. Manik Allah Subhanahu wa Taala leq Al-Qur'an, "Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'." Lamun wah waye pade bejumat, manik Allah, "Fas'au," jelapan lalo. Lalo kembe ila zikrillah, untuk enget gaweq perentah Allah Subhanahu wa Taala. Iyelah ayat saq araq leq Al-Qur'an, saq araq leq surat Jum'ah, Ie saq perentah pelungguh tiang, ie saq wajiban gaweq saq aran sembahyang Jumat. Laguq mangkin keadaan situasi kondisi negare Dusun Dasan Gubuk Gempeng ndeqn aman isiq virus, isiq penyakit wabak bencane, ielah sebab telarang isiq datun. Ielah sebab tebalaq siq pemerentah. Saq aran tejari dengan beriman, ndeq cukup taat patiq Allah Taala, patiq Nabinte doang. Harus tepatiq pemerentah te endah. Sekedar tepatiq Neneq doang, ndeq man jari dengan beriman. Sekedar tepatiq Allah Taala kance Nabi, ndeq man jari dengan beriman. Harus tepatiq pemerentah te endah. Manik Allah Subhanahu wa Taala leq Al-Qur'an, surat An-Nisa, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu." Eh, selapuq dengan panjak sakuq dirin beriman, atiullaha, adeq pade tetep taat tipaq Neneq te Allah Taala. Wa atiur rasula, kance adeq tetep taat tipaq Nabi te endah. Wa ulil amri minkum, meno endah adeq tetep taat tipaq pemerentah. Jari leq ayat nike, telu tesebut siq Allah Taala. Taat tipaq Neneq, taat tipaq Rasul, taat tipaq datu. Buq leq ayat nike hurup wau kadun. Ie but perlu ngaji nahu. Ie but perlu ngaji nahu sarep. Ie but perlu ngaji kitab kuning maraq model kitab niki. Lamun te sekedar mace-mace doang jaq bahaye. Nah, ape kenen, ape maknen wau saq araq leq ayat saq baruq nike? Apabile kadu hurup wau, maknen adalah mutlakul jam'i. Istilah dalam ilmu mantek, mani'ul khuluwi. Basen tiang pelungguh adalah, lamun kadu hurup wau no harus ndeq bau tepisahan, ndeq bau tepisahan. Harus tegaweq make teluq. Atiullaha wa atiur rasula wa, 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 wa. Maknen adalah, lamun taat juk Neneq, harus taat juk Nabi endah. Taat juk Neneq, taat juk Nabi, taat juk pemerentah, ndeq bau tepisahan. Oh, ite taat juk Neneq doang, ndeq ke taat juk pemerentah, ndeq niniq. Oh, ite jaq cukup Neneq kance Nabi doang. Lamun pemerentah jaq ndeq perlu, ndeq niniq. Ie maknen wau saq araq leq Al-Qur'an nike. Nah, dari itulah mangkin tiang mengharapkan, menghimbau kepada pelungguh-pelungguh supaya kita damai, supaya kita aman, adeq tenang, tentram, ape kenen te gaweq kebaikan, ape kenen te bejumat laguq teribut, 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 teribut. Sementare Allah Taala leq Al-Qur'an sendiri suruq tetaat leq saq telu baruq nike. Selapuq kebijakan langan pemerentah no endah semate-mate demi kemaslahatan tiang pelungguh pade saq jari masyarakat. Sampin manik Nabi ente leq hadis bahwa, "Usikum bitaqwallahi azza wa jalla." Kepada wasiat selapuq manik Deside Nabi, adeqm tetep taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. "Was-sam'i wat ta'ah," kance adeqm tetu-tetu matiq tipaq sai, "wa in ta'ammara 'alaika 'abdun," sekalipun pemerentah meno leman hambe sahaye. Adeqm tetep matiq tipaq Allah, manik Nabi, kance adeqm tetep matiq tipaq pemerentah, sekalipun pemerentah no leman seorang hamba sahaya. Andin pemerentah no bodo, ie belog, hambe sahaya, budak. Laguq pemerentah jarin tetep tewajib ikutin instruksi-instruksi, arahan-arahan leman pemerentah nike. Sengaq tasarruful imami 'alar ra'iyati manutun bil maslahah. Semua kebijakan, selapuq putusan, selapuq amarah, apa namanya, arahan leman pemerentah semate-mate demi kemaslahatan tiang pelungguh sebagai rakyat. Ibarat tejari amaq mangkin, bije jarit nike ndeq lalo ngaji, ndeq lalo sekolah. Laguq saq aran tejari amaq taoq te leq langan bahaye bareh. Araq beres galak jage to, araq dengan jogang jage to, araq bahaye leq langan. Tiang pelungguh sebagai inaq amaq, ndeq temungkin yaq beng anak te nike yaq lalo sogol lalo ngaji, padahal saq en gaweq adalah pegawean solah. Padahal en lalo ngaji bijen te. Padahal lalo sekolah bijen, alur be mate leq langan, bareh kan mate solah. Laguq saq aran angen tejari dengan toaq, ndeq temungkin yaq beng bije jarit nike yaq lalo ngaji. Menolah tan berate angen, menolah tan berpikiran saq aran pemerentah nike. Dari itulah segala kebijakan, apapun keputusan leman pemerentah nike semate-mate demi kemaslahatan tiang pelungguh sebagai rakyat. Basen ulama endah bahwa apabila terjadi yang namanya perbedaan pendapat. Misalnya ni tuan guru ne kene mene, kiai ne mene unin, saq ne mene pendapat, sai yaq dengah. Tuan Guru saq araq leteq, mene base, bejumat. Saq ne, oh, dendeq. Sopoq kene, oh, lamun mene, lamun zona merah, dendeq. Lamun kuning, ijo, kanggo. Terjadi perhilapan. Terjadi perbedaan di antara Tuan Guru. Mbe yat ikuti? Saq yat ikuti adalah pemerintah. Napi unin, eleq kaidah tejelasan bahwa hukmul hakimi ilzamun wa yarfa'ul khilaf. Putusan pemerintah nu adalah, ialah saq ilzamun, wajib tegaweq, wa yarfa'ul khilaf, lamun pemerintah bedoe keputusan, hilap-hilap ni batal. Ni saq kene mene batal, ni saq kene batal, selapuq batal. Sai saq paling kuat, ape saq teputusan isiq pemerintah. Demikian juga dalam Fiqhul Islam wa Adillatuhu, kitab fikih yang masyhur, dijelaskan bahwa idza rajjahal hakimu ra'yan dha'ifan, anden pemerintah nu bait pendapat saq paling lemah bun bait, pendapat saq paling ndeq kuat bun bait, laguq ie teputusan, ie teinstruksian isiq pemerintah, sara huwal hukmul aqwa, ielah jari pendapat paling kuat. Kalah pendapat saq kuat-kuat nu isiq pendapat saq lemah, lamun pendapat saq lemah ni ie teputusan isiq pemerintah. Itulah sebabnya situasi tiang pelungguh mangkin seperti mangkin niki, ie but tesiliq bejumat, ie but ndeq kanggo bejumat endah karena bahaye, karena bencane demi keselamatan tiang pelungguh masing-masing. Sebagian rakyat, sebagian masyarakat lueq beketuan endah berembe, lamun telu kali ndeq wah bejumat ni, ndeq tejari dengan munapik, ndeq tejari dengan kafir, macem unin pengenuanan. Memang araq ni leq hadis. Araq leq hadis bahwa man taraka salasa juma'in, sai-sai ndeq bejumat telu kali berturut-turut. Telu kali berturut-turut ndeq bejumat, itulah kondisi kita. Ialah kondisi tiang pelungguh mangkin wah telu Jumat ndeq tuah bejumat. Tahawunan, ie ngeremehan, mule ie abot, mule ie wan males. Ndeq bejumat telu kali berturut-turut karena males, karena mule abot, ndeq karena bahaye, ndeq karena wabak, ndeq karena corona. Dengan saq mule abot asli telu kali ndeq bejumat berturut-turut, taba'allahu ala qalbih, tetutup ate angen isiq Deside Allah. Leq riwayat lain tejelasan, kataballahu minal ghafilin, tercatat jari dengan saq lale. Leq hadis lain jari dengan munafikin, jari dengan saq munafik. Leq hadis saq lain bahwa yarmil Islam wara'a zahrihi, ie aran dengan teteh Islam. Istilah dengan murtad unit teparan. Nah, selapuq neno adalah apabila dalam keadaan normal, ndaraq bencane, ndaraq bahaye, seperti tadah teleq bulan-bulan mangkin niki. Baruqlah dengan nu jari dengan munafik, baruqlah jari dengan ghafilin, baruqlah teparan dengan teteh Islam, dengan murtad, baruqlah tetutup ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mule tetu-tetu tinggalan sembahyang Jumat telu kali berturut-turut, tahawunan, ie ngelalean, mule ie abot. Laguq apabila keadaan seperti mangkin niki jaq, sekalipun ndeq bejumat, ndeq jari masalah. Nggih, ndeq jari masalah. Memang tekanggoan. Ndaq ne bahaye maraq virus corona mangkin niki, yan ajaq-ajaqan doang-doang baun. Contohnya misal lapah lalo, lamun telapah lalo baut ndeq lalo bejumat. Nggih. Misal isiq lapah teleman Zohor, mancit lalo meriap, mancit lalo pete rezeki, isiq lapah lamun te ndeq mangan matit, kanggo ndeq bejumat. Nggih. Nah, dijelaskan oleh Imam Ibnu Ruslan rahimahullahu taala sebab-sebab tekanggo ndeq bejumat, yaitu a'zaru tarkiha wa jum'atin matar, lamun ujan. Leman Zohor sampai Asar, ndeq noh putus ujan. Padahal taun ndeq kadu payung. Padahal te taun ndeq kadu mobil. Ndeq bahaye lah ujan. Sekalipun maraq nike, kanggo ndeq bejumat. Nulah waye neringan searan agame niki. Laguq searan leq bawaq begejuh mene-mene ya, searan dengan ndeq naoq. Ilah sebab pade begejuh. Al insan kullama iza tasa'a ufuquhu qalla i'tiraduhu. Basen gurun tiang Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Dengan nu semakin lueq ilmu, ndini begejuh. Nah, saq begejuh-begejuh dengan saq ndeq naoq. Ni ndeq naoq, nu paran diriq kenaq, ni paran diriq penter, ni wah nemace ni, nu wah dengah nu. Laguq dengan nu semakin lueq ilmu, lueq pengetahuan, qalla i'tiraduhu. Ndeq jelap saling salahan. Ternyata memang agama ajah bahwa apabila ujan leman Zohor sampai Asar, padahal ujan, apa bahayen ujan daraq? Laguq kanggo ndeq bejumat, kanggo ndeq berjamaah. Demikian juga adalah wa wahalun wa syiddatul bardi wa har. Wa halun artin ane raoq. Langan tenu raoq, ricak ane telalu bih remong, tangkung kere. Kanggo ndeq bejumat. Laguq alhamdulillah solah rorong temangkin. Menulah wayen. Hanya bahaya ujan, hanya raoq pun kanggo. Apalagi namanya bahaya virus yang kita alami, yang diketahui oleh para medis, para pemerintah kita. Wa syiddatul harri. Menu endah lamun neq panas lalo, lamun neq dingin lalo, kanggo ndeq bejumat. Wa maradun atau sakit. Wa atasyun atau melet dot ngenem. Wa ju'u atau lapah lalo misal. Wa aklu zi nihin karihin niyu atau araq dengan misal sabun kelor, saq jari kandoq adalah mambu lalo. Mambu bais bengeng, terganggu batur saq kancen bejumat. Ah, kanggo ndeq lete bejumat no. Sampai maraq menulah kondisi keadaan yang namanya keringanan rukhsah saq tebeng siq agame, saq sebab tekanggo tinggalan saq aran sembahyang Jumat. Jadi kesimpulan mangkin jamaah sami yang tiang cintai, Pak RT, Pak Kadus, pelungguh-pelungguh yang hadir pada kesempatan niki, bahwa araq langan tekanggo untuk tinggalan saq aran sembahyang Jumat seperti yang sudah tiang jelaskan tadi. Nunasan. Jelas kira-kira atau ada yang pelungguh ingin tanyakan lagi? Jelas, jelas, jelas. Jelas. Mbe nani? Jelas, jelas. Apa ndeq? Yang si salah pemerintah desa doang ni. Ya, pada bala. Kance wah pas apa ongkat jawaban nike jari solah wanget nani timaq jaq ndeq lalo bejumat meni. Wah taoq dah nani, wah kenuan, wah lungsul. Ya, alhamdulillah. Iya, mput pada jauq mejo kete, adeq nisiq pada taoq, adeq nisiq ndaq pada ie jari perselisihan doang, pada besiaqan masalah Jumat ni. Kita harus ikutin apa petunjuk, apa namanya, nasihat dari tuan guru juga, dari pemerintah juga, supaya kita ikutin dan kita jalankan untuk sementara ini. Nah, berembe menurut, untuk tokoh masyarakat? Wah, ikuti pemerintah kance ulama diikuti kan wah usulan jo Pak Tuan Guru Haji Muzayyin Sabri kanggo nu ni. Jadi terima kasih atas pendapat beliau terkait dengan no, ani masyarakat adin apapun si ndeq man taoq no harus ketuan dengan si taoq, baraq misal Tuan Guru, Tuan Guru Haji Muzayyin kan tetep tebeng pengajian endah teleq dese. Jari ie lebih pas ite ni kan die taoq masalah hukum agame ni. Nah, pete dengan si pas taoq tengenua si tetu-tetu taoq. Dan sampe pade besiaq baraq entan si ni nu pendapat berbeda, nu ni ne bingung masyarakat ni jari. Jari alangkah bagus tejok Tuan Guru ngenuan mbe siq sebenar. Laguq nani kan puas tuah ni jawaban Tuan Guru. Jari kan kah naraq tesise permasalahan. Terima kasih Pak Tuan Guru atas penjelasan. Sama-sama, sama-sama, sama-sama. Silaq menoh, kami pamit juluq, Pak Tuan Guru. Nggih, nggih, terima kasih. Adin cerita rakyat, salam tiwas semeton jari. Insyaallah. Adin begejoh apa, ibu suruq gaweq solah, adin saq engkah pade begejoh, adin saq pade patuh. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.